IFM News Sports. Inyalat ni Pinoy Basketball ken Gilas Pilipinas player Kevin Kiambao iti Rookie of the Year iti Korean Basketball League wenno KBL kalpasan iti impresibo at performance na iti 2025-2026 season iti team ng Goyang Sono Sky Gunners. Adan average ni Kiambao nga 15.2 points, 6.5 rebounds ken 4.0 assists, kadwaen pa iti 1.1 steals ken 0.4 blocks per game. Iti narangrang performance ni Kiambao iti nang tulong iti Sky Gunners simuna nga playoff appearance na itoy nga daan record nga 28-26 apangabak ken abak iti panaglipas iti season. Daytoyen iti may katlo nga saruno a Pinoy players iti nakagunod iti nasao a pamadayaw nga imunangan niya lat di agdaba ang Hinebra player RJ Abarrientos iti dati nga team na nga Ulsan Hyundai Movies Pivas ken JD Kagulangan iti Suwon KT Sonic Boom. Ti produkto ti De La Salle University nga ni Kiambao amang representar iti Gilas Pilipinas kinagtultuloy iti napindas a performance na iti international a karera na kalpasan iti panagayayam na iti kolehiyo iti UAAP ang nakagunudan na iti duwang Most Valuable Player Awards. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM.